Koko. Tutoy. Kongkong. Kongkong. Koko. Lima dito. Kong. Kong. Bawal ka lumabas. Kong. Bakit? Bakit ka umiiyak? Ala. Kong, Kong. Hey! Si Kong Kong umakit sa dito. Napakalaking aso. Kong Kong. Kong Kong. Tuy! Tuy! Kong Kong. Ayan siya paro. Ayan siya guys. Ayan ang gusto niya lumabas guys. Kong Kong, alis dyan. Alis dyan, bawal. Ay, bawal. Bawal ikaw pasok. Hey! Hey! Alang kulit, bawal nga pumasok. Ano, pumasok talaga. Dito ka lang. Hey, dito ka lang. Hey! Doon ka lang. Ay! Ay! Hey! Gogo! Ay! Doon ka lang. Doon! Pag ikaw, nagkasira dyan, alam mo mapasok. Wag na warod. Ay! Doon! Yun lang guys. Bye-bye.